Jesus, ginhukman ha kamatayon. Jesus, nagpasan hang krus. Ansyahan nga paghiparakop ni Jesus hatunan. Ginoo, pasayloa kamihan amon mga sala, idahan imo makalilisang nga pagantos. Nakita namon an amon kalugaringon, idahan tagsa nga turohan imo lubong. Kinikilala namon an amon mga buwangan, mga panlimbo. Pagkatapo ni Jesus ug ni Maria di dahan-dalan, Simon Sirenyo nagbulig kan Jesus pagpasan han krus. Veronica gintrapohan an bayhon ni Jesus. O Ginoo, pasayloa kamihan amon mga sala, idahan imo makalilisang nga pagantos. Nakita namon an amon kalugaringon, idahan tagsa nga turohan imo dugo. Kinikilala namon an amon mga buwangan, mga panlimbo. Ang ikaduha nga paghiparakop ni Jesus hatunan. Jesus ginsugatan mga babaye han Jerusalem. Ani katulong nga paghiparakop ni Jesus sa tunay. Jesus hinlupsanhan iya panapton. Jesus ginraisang hakrus. Simpuno kahal mga raisang hanamon kahadlok, ikang hapalong at toha mga sipsip ang kalibutan. Iginhahalad namon an amon mga pasalamat, an imo malumo nga hiyong ginbalyo, anhan mga pagtangishan kamatayon. Ang ngatanan para haaton nga mga makasasala. Jesus namatay ha krus, gintanggalan patay nga lawas ni Jesus. Jesus ginholig halobnganan, kaluyan mo kami, O Jesus. Pasayloa